Hótelstarfsmenn sem lagði niður störf í morgun segjast bjartsýnir á að verkfallsaðgerði skili árangri. Hótelstjórnendur segja að hugsanlegar frekari aðgerði muni reyna á og hafa áhyggjur af orðspori Íslands. Fimmta mislingatilfelli var staðfest í dag þegar starfsmaður á leikskóla á Austurlandi greindist. Sóttvarnalæknir boðar til bólusetning á Austurlandi og höfuðborgarsvæðinum helgina. Fimmtungur kvenna glímir við áfallastreitu röskun samkvæmt niðurstöðum nýrra rannsóknar á áfallasögu kvenna. Kona með röskunina segist ekki lengur geta treyst huga sínum. Ný rannsókn sýnir að atvinnuþátttaka kvenna hefur aukist sáralítið á síðustu 30 árum. Íslenska búsáhaldabyltingin virðist hafa veitt spænskum konum innblástur, en alþjóðlegur baráttudagur kvenna er í dag. Flugvöllurinn á Sauðárkróki hefur öðlast nýtt líf eftir að þar hófst verkleg kennsla í flugnámi. 8 kennsluvélum var flogið norður í Skagafjörð í blíðskaparveðri. Komið sæl. Á milli 700 og 800 hótelstarfsmenn í Eflingu lögðu niður störf í morgun. Það var baráttu hugur í fólki og það bjartsýnt á að aðgerðirnar skili árangri. Verkfallið stendur til miðnættis í kvöld og nær til 40 hótela á höfuðborgarsvæðinu. Langstærstur hluti starfsfólksins eru konur af erlendum uppruna. Klukkan 10 var gengið út. You're fighting for higher pay. Yes. Exactly. Why not? Okay. We need to try. Verkfallsvarsla Eflingar kom sér fyrir á 10 hótelum þegar verkfall skall á. Það því miður á mörgum hótelum mótstaða, bæði hérna verið að hamla fólki sem er í þvottahúsunum að fara í verkfall. En ég vil bara brýna að þau eru líka í verkfalli og þau ekki að vinna í dag. Starfsfólk á Hótel Borg gekk síðan til liðs við félaga sína. It's the first time in my life and it feels really good. I will get used to it and I want to do it more. Flestir ef ekki allir voru að fara í verkfall í fyrsta sinn á ævinni. Feel good. Amazing. But of course, if it's a long term, if nothing happens, it's not a good thing for economy. But at the other point again, when government helps people who are actually the lowest wage earners in the country, they also will spend more here, you know what I mean? Nú klukkan að verða 11, bráðum komin klukkutími síðan að starfsfólk hótela hér á höfuðborgarsvæðinu lagði niður störf. Í gamla bæjói eru örugglega 200-400 manns hingað komin saman til þess að sækja þennan fund og fylla út eyðublað til þess að fá greiddar þessar 12.000 krónur úr verkfallssjóði. En við ætlum að halda áfram að vera hér og fylgjast með þróunmála í dag. I think it's good for us and and actually for the whole market, like for the whole country, I believe. Já, nú klukkan 12 á hádegi og Eflingarfólk hefur hópast hingað saman á Lækjartorg til baráttufundar þar sem að Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar mun halda tölu. We are fighting to be seen, to be heard, to be looked in the eye and to be treated always and forever with the utmost respect that we totally deserve. Klukkan 4 var svo gengin kröfuganga fram hjá hótelum starfsfólksins í miðborginni. Fjöldi fólks slóst með í för. Yeah, striking, yeah. And for a change, for a better change, we would like our taxes to be lowered, so and then our salary be increased. Pay us more or clean it yourself. Já, þá þessi dagur að kveldi komin og formlegri dagskrá lauk í Gamla bíó nú bara rétt fyrir fréttir og við erum stödd hér fyrir utan eitt af 40 hótelum þar sem að Hótel Þernur og fleiri starfsmenn lögðu niður störf í morgun og ég náði í skottið á Sólveigu, Önnu Jónsdóttur, formanni Eflingar. Sólveig, hvernig gekk þetta í morgun? Ég veit að það var mikil gleð og mikil baráttu hugur meðal starfsfólksins en voru vandamál einhverstaðar á einhverjum hótelum? Ég var náttúrulega ekki að sinna verkfallsvæslu, ég var bara með mínum félagsmönnum á þessum merkilega degi. Starfsfólk Eflingar aftur á móti sinnti verkfallsvæslu allan bæ og já, því miður þá voru ýmis verkfallsbrot framinn sem að eftir því sem ég best veit fólust aðalega í því að fólk sem að, ekki má var að ganga í störf þeirra sem að höfðu lagt niður störf. Og hvaða afleiðingar hefur það? Við bara söfnum þessu náttúrulega bara mjög vel saman og fólki sem að sinnti verkfallsvæslunni í dag gerði það, tók allt saman og við munum fara yfir þessi atvik með lögmönnum Eflingar og sjá hvað við gerum svo.
þessu verkfalli líkur klukkan 12 á miðnætti í kvöld. Hver verða næstu skref hjá ykkur? Við erum náttúrulega ennþá að kjósa næstu aðgerðir fyrir kosningu líkur á morgun. Svo sjáum við bara hvernig telst upp úr þeim kjörkössum. Þannig að já, það bara eftir að koma í ljós. Fólk virtist vera bjartsýnt í dag á að þessar aðgerðir skili árangri. Ert þú jafnbjartsýn? Ég hérna bara gleðst mjög yfir því að fólkið hafa verið bjartsýnt vegna þess að þau vita náttúrulega manna best hvað miklu máli þau skipta. Þannig að ég ætla þá bara að taka undir bjartsýna minna félaga og vona að þetta hafi sent nógu skýr skilaboð til atvinnurekenda að það verði bara að ganga kröfum okkar. Takk fyrir þetta, Sólveig Anna Jónsdóttir. En stjórnendur hótela þeir stóðu í ströngu í morgun eftir að starfsfólk þeirra laði niður störf og sumir hverjir þurftu að sinna heldur óvenjulegum störfum. Hér á Hótel Holti eins og annars þær byggu menn sig undir þær aðstæður sem upp voru komnar og hótelstjórinn var mættu snemma í umbúnað og þrif á herbergjum. Eru það mörg herbergi sem þú varst að skiptum á rúmum og þrýfa? Það var allavega nóg verkefni fyrir mig í dag. Ertu búin að vera aðal við morgun frá því að verkfall skall á? Ég búin að vera sem sé morgun sko. Þannig að hérna, já, starfsfólkið mitt mætti þá og við svona gerum það sem hægt var að gera og svo bara núna halda áfram og hérna reyna lágmarka skaðan eins og við getum. Sólborg Lilja fór á milli herbergja enda hótelið nánast fullbókað og sinnti þeim verkum sem þurfti að sinna á hverjum stað. Nú þetta ekki svona verk sem þú vinnur dagstaglega, hvernig gengur? Bara mest að furða, ég náttúrulega sko, þetta búin að reyna aðeins að fylgjast með stúlkunum, það eru þetta miklu snakkri en ég reyni bara að gera mitt besta og hérna, já, þannig að hérna, það eru náttúrulega fagmennir en við erum bara svona hérna, hjálpir og það er þetta komið fyrir að ég hjálpa þeim en hérna, þetta er ég aðeins lengur að þessu, það bara gefur auðvitað. Hún segist aðra að hafa áhyggjur á orðsporun í útlöndum, nú sé fólk að bóka sumafrí og þess háttar, og fregnir af verkföllum geti gert það verkum að fólk hætti við að ferðast hingað. Undir það taka fleiri hótelstjórnendur sem fréttastofin hefur rætt við. Orðspori sé viðkvæmast. Þá sé hægt að takast á við stutt verkfall sem þetta, en erfitt að takast á við umfangsmeiri aðgerðir. We were asked if they can clean the room before. And it was possible because we had our breakfast and so it doesn't affect us not at all. So you're feeling okay? We are feeling still okay, yes. But we had also some advantages out of it. They offered us a glass of wine. So you're quite pleased? Yes, okay. No effect and some goodness. Og þessi gestur á Hótel Borg lét ekki verkfalli trufla sig. I'm for the strike. I believe in labor unions. Good luck. I'm from the US. Our country was made great by labor unions. Thank you. Og hér á Grand Hotel eins og öðrum hótelum gengu herbergisherðar út klukkan 10 í morgun. Við höfum náttúrulega unnið bara aðgerðaplan núna í nokkra daga þar sem að við höfum náttúrulega bara verið að miða því að hafa þessi herbergi klár fyrir þá gesti sem eru að koma í dag. Þegar það lá fyrir að það yrði verkfall mögulega á þessum degi þá urðu þetta að loka fyrir alla bókanir þannig að við urðum að taka okkur ákveðin skaði kringu það allt saman en við erum klára að taka á móti þeim gestum sem kom í dag. Já, Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins er hérna hjá okkur. Halldór, hvernig hefur dagurinn gengið svona Hjá þínu fólki, hefur þetta verið átaka og áfallalaust? Ég búin að vera í sambandi við mörg hótel í dag og það virðist sem þetta hafi sloppið fyrir horn og því sé kannski fyrst og fremst að þakka góðum undirbúningi og samhentu átaki allra til að gera það besta úr erfiðri stöðu. Lögmenn Samtaka atvinnulífsins fóru víða í dag og voru að leiðbýna hótelstjórum með hvað hætti þeir gætu verið innan þeirra laga sem að þá gilda. Og ég þekki ekki að við komið upp nein alvarleg dæmi og því ber að fagna. Hvað áhrif heldur að þetta hafi á viðræðuna? Þýðir þetta að menn svona virkar lóana eða er þetta orðið meira stál í stál þegar þetta komið út í svona? Samninganefnd Samtaka atvinnulífsins situr núna alla daga frá morgun til kvölds og líkum helgar á vettvangi ríkissáttasemjara og þar er markmiðið að ná kjarasamningi á almennum vinnumarkaði. Áfram á þeirri vegferð, það er rétt sem þú segir, það er mikilvægt að næstu dagar séu nýttir vel til þess að forða að við stöndum frammi fyrir verulegu tjóni og samfélaginu hér síðar í mánuðinum þegar öllu alvarlegri verkföll herðu. Þá nú herðum við það til þess að stjórnendum hótela að eitt svona dagur þeir komast í gegnum hann en umfangsmeiri aðgerið þær verið munarverið.
mjög erfiðar og það mikið til þess að vinna, að forðast það til þess og það mikið sem mæðir á aðilu vinnumarkaðarins til þess að forðast að það gerist. Halldór Benjamín Þorbjörnsson, takk fyrir þetta og þar með ljúkum við þess umfjöllun verkfallið og aftur yfir til ykkar í Efstaleiti. Takk fyrir þetta Haukur Hólm og Sunna Valgerðardóttir fyrir þennan verkfallspakka. Við ætlum að snúa okkur hins vegar af öðrum fréttum kvöldsins. Nýtt mislingatilfelli var staðfest á Egilsstöðum í dag og ljóst að fjórir hafa smitast af manni í innanlandsflugi 15. Febrúar. Móðir ungra stúlku sem í sóttkví á Reyðarfirði hvetur fólk til að kanna hvort það bólusett og láta bólusetja sig. Fimmti einstaklingurinn sem greinist með mislinga starfar á leikskólanum Skógarlandi á Egilsstöðum og í einangrun. Í gær var beint til foreldra í skólanum að halda öllum óbólusettum börnum heima. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hafa öll börn á þessari starfstöð verið bólusett. Ungbarnadeild með óbólusettum börnum í öðru húsi og þar starf með eðlilegum hætti. Á Reyðarfirði eru 14 ungu leikskólabörn heima í sóttkví. Eitt þeirra Klara Ásgerður, 15 mánaða. Ég var rosalega hrædd. Ég get alveg sagt það. Og það var margir spurt okkur hvort við séum ekki reið og það margir kringum okkur sem reiðir fyrir okkur hönd. En við erum einhvern veginn, við erum ekki reið, við erum bara hrædd. Það eru alltaf einhverja einstaklingar sem að kjósa bólusetja ekki bönni sín og sjálfa sig. Og þeir auðvitað veikja hjarð ónæmið og hérna, sem þarf að vera í lagi fyrir þessi börn sem að eins og hún var bara ekki komin með aldur fyrir mislingabólusetningu. Klara fékk bólusetningu eftir að smitið komst upp og ekkert ber á einkennum. Þetta þriðji dagur í sóttkví og 14 dagar eftir. Sigrún hvetur fólk til að fara á heilsuvera.is og Ísland.is og kanna hvort það bólusett. Ég þekki til þar sem að hérna, foreldrar telja börnin sín sé full bólusett en einhver hluta vegna hefur þetta fallið á milli kerfinu og fullorðnir sem telja sig vera bólusetta en kemur í ljós að það eitthvað sem antar upp á. Og núna þarf maður bara að vera svolítið passasamur, ganga og skuggum allt sílagi. Já, og meira tengt mislingunum, því umfangsmiklar bólusetningar verða á höfuðborgarsvæðinu og á Austurlandi til að hefta útbreiðslu mislinga. 3000 skammtar af bóluefninu komu til landsins í dag og búist við því að þeir klárist helgina. Eftir samráðsfund sóttvarnalæknis og heilsugæslunar í morgun var ákveðið að grípa til víðtækra bólusetninga. Í dag og helgina verða allir óbólusettir íbúar á höfuðborgarsvæðinu og á Austurlandi hvattir til að láta bólusetja sig. Þeir sem eru eldri en 6 mánaða, fæddir eftir 1970 og hafa ekki verið bólusettir, í forgangi. Flestir fæddir fyrir þann tíma hafa fengið mislinga. 3000 skammtar af bóluefninu komu til landsins í dag. Já, við erum að reyna að fá eins mikið bóluefni eins og við getum. 3000 skammtar í dag og svo fleiri skammtar í næstu viku. Þetta verður sennilega ekki nóg og við erum að reyna allt hvað við getum til þess að fá eins mikið bóluefni og fá það eins hratt eins og mögulegt Þannig við byggjum fólkum að sína biðlund og þó það nái og fá ekki bólusetningu núna helgina. Ef bóluefnið klárast helgina verður haldið áfram í næstu viku þegar nýr skammtur hefur borist. Mikil ásókn hefur verið í bóluefni í Evrópu vegna mislingafaraldurs í álfunni. Heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinum verða opnar frá klukkan 12 til klukkan 3 á morgun og á sunnudag. Byrjað verður á að bólusetja börn frá 6 til 18 mánaða og foreldra þeirra á morgun. Á sunnudaginn bæta svo við fullorðnir einstaklingar, fæddir árið 1970 eða síðar. Þegar byrjað að bólusetja á Austurlandi, en bólusett á Egilsstöðum og á Eskifirði í dag frá klukkan 3 til 8 og á morgun frá 10 til 3. Það bara komið. Þeir sem fréttastofa rætti við áttu það sameiginlegt að vita ekki hvort þeir hefðu verið bólusettir fyrir mislingum áður. Ég bara þá voru ekki til gögnum mig hvort ég væri bólusettur og gæti ekki nálgast neinar upplýsingar það. Ég bara með hérna skadda ónæmiskerfi og mér var sagt að fara hingað að fá bólusetningu því það engin gögn til mig frá fyrir tíð bara. Ég veit ekki hvort ég fengið þetta. Stórkostlega breytingar þurfa að eiga sér stað til þess að auka atvinnu þáttöku kvenna allan heim. Mjög litla framfarir hafa orðið á síðustu 3 áratugum samkvæmt niðurstöðum alþjóðlegrar rannsóknar. En alþjóðlegur baráttudagur kvenna í dag. Alþjóða vinnumálastofnunin hefur varið 5 árum í að rannsaka og draga upp mynd af stöðu kvenna á vinnumarkaði heim allan. Niðurstöðurnar eru sláandi. Litlar sem engar breytingar hafa orðið á atvinnuþáttöku kvenna í heiminum á síðustu 27 árum.
Hún hefur aðeins aukist 2% og atvinnuþáttaka þeirra enn 26% minni en þáttaka karla. So if we're going to have a change, we really do need a quantum leap. Konur efndu víða til mótmæla í tilefni dagsins. Á Filippseyjum skoruðu konur á Duterte, forseta landsins, að virða kvenréttindi og þær báru borða þar sem krafist var afnáms herlaga og afsagnar forsetans. Konur í Suður Kóreu kröfðust þess að láti yrði af nornaveiðum á feministum. Og í Madrid mátti greina skýr áhrif búsáhaldabyltingarinnar á Austurvelli þegar konur komu saman til þess að berjast fyrir auknu jafnrétti. En á sama tíma á 8. mars víðast hvar baráttudagur kvenna fyrir jafnrétti, þá hann hátíðisdagur í Rússlandi, þar sem úreltum hlutverkum kynjana fagnað. Kveðja forsetans til rússneskra kvenna var í fullu samræmi við það. Дорогие наши женщины, поздравляю вас с Международным женским днем. С праздником, который все мы очень любим. Этот весенний день всегда наполнен цветами и подарками. Озарен радостью наших женщин, светом вашим, ваших улыбок. Eitt það erfiðasta við að hætta að vinna var að viðurkenna að ég væri ekki sterkari en þetta. Þetta segir kona sem glímir við áfallastreituröskun. Hún sagði frá reynslu sinni á málþingi þar sem niðurstöður rannsóknarinnar áfallasögur kvenna voru kynntar. Fimmtungur kvenna með áfallastreituröskun. Október 2017. Stefania Sigurðardóttir í vinnuferð í Las Vegas í Bandaríkjunum og stöddin á Mandala Bay hótelinu rétt hjá tónleikastað þegar þetta gerist. Stefani var sagt að halda kyrru fyrir á hótelherbyrginu, þar sem grunur var að árásamaðurinn væri með vitorsmann sem gengi laus á hótelinu. Og þar bara inn á herbergi í lockdown alla nóttina og þar í rauninni svona hrin ég, bara andlega og líkamlega og hef ekki náð mér síðan. Áður en þetta gerðist hafði Stefani verið undir álagi, hún á 3 börn og eiginmaður hennar greindist með heilaæxli fyrir nokkrum árum. Stefania sagði frá reynslu sinni á málþingi í dag. Hún var mjög óttaslegin á meðan hún beiðin á hótelherbyrginu. Alveg gríðarlega. Ég á 3 börn heima og einhvern veginn svona veit ekki hvað verður þau ef ég fell frá. Og það svona gegntekur mig að þurfa að vera þarna ein í 6-8 tíma. Ég fekk ekkert kontakt við neina manneskju, einhvern veginn nemi gegnum síma og tölvu. Síðan þá hefur Stefania glímt við áfallastreituröskun. Hún langt frá því að vera ein það. Rúmlega 15 kvenna með áfallastreituröskun sem að getur leitt til frekari heilsutengdra vandamála og sjúkdóma. Þá voru konur spurðar fleira í rannsókninni. 1/3 kvenna hefur upplifað áreitni, kynferðislega áreitni annaðhvort á núverandi eða fyrrverandi vinnustað. Það sem ég finnst erfiðast núna að eina sem ég langar að gera að vinna með höndunum. Ég mun langar aldrei að vera að nota heilan aftur í vinnu, að ég get ekki treyst honum. Ég veit ekki hvað hann fer. Eitt af það erfiðasta fyrir mig að hætta vinna var að viðurkenna að ég væri bara ekki sterkari en þetta. Af því að allt mitt líf hef ég heyrt hvað ég sterk og hvað ég dugleg og hvað ég klár. Alltaf reiði og grátur voru fyrstu viðbrögð nokkurra grunnskólanema sem var uppálagt að hafa slökkt á snjallsímanum og tölvum í 2 vikur. Þegar tilrauninni lauk höfðu þeir uppgötvað að það gat bara verið býsna gaman að tala við foreldra sína og leika sér við skólafélagana. Kennarar í grunnskóla í Ósló höfðu orðið þungar áhyggjur af viðmóti nemenda sinna, orðbragði þeirra og hversu þreyttir þeir voru alltaf á morgnana. Úrbrukin blant enkelte elever kan ha vært ganske stygg og det kommer ofte fra YouTube og spill og sånn. Altså de fikk jo gå og heng deg, altså det var altså så lite hyggelig egentlig, og det ble et problem. Kennararnir fengu nemendur til að taka þátt í lítilli samfélagstilrun. Enginn mátti nota snjallsíma eða tölvur og þar með hvorki spila tölvuleiki né fara á samfélagsmiðla í 2 vikur. En það var ekki tekið út með sitjandi sældinni. Það var mange sem blei ganske sint í starten. Noen fikk sikkert tårer í augun og sånn. Smám saman fóru nemendur og kennarar að upplifa jákvæðar breytingar. Krakkarnir léku sér við aðra krakka sem þeir höfðu aldrei átt samskipti við áður og töluðum eitthvað annað en Fortnite og aðra tölvuleiki. Ég hafði lagt merki til að
folk ikke så veldig trøtte og sånn på skoledagen. Mor min også ganske fornøyd, fordi når hun lager middag sånn, så sitter jeg og snakker med henne. Og sånn. Så det mye koseligere i familien da, fordi vi snakker mer. Bøke og blad. Og aftur hingað heim, íbúum á heimavistinni í Fjölbrautaskólanum og Sauðárkróki hefur fjölgað 30%. Flug Akademía Keilis hefur opnað starfstöð þar sem hefur sett mikinn svip á bæjarlífið. Hér á Alexanders flugvelli í Skagafirði hefur ekki verið áætlunarflug í föstum skorðum síðan 2011. Það hefur því ekki verið mikið líf á vellinum. En nú það breytast því Flug Akademía Keilis og Fjölbrautaskóli Norðurlands Vestra hafa skrifandi samningum samstarf. Þegar samningurinn var undirritaður flugu nemendur og kennarar átta vélum norður í Skagafjörð í blíðskapar veðri. Keilir festi kaup á flugskóla Íslands í byrjun árs og eru nemendur í flugnámi nú á 400. Ekki var annað að heyra en þeim lítist vel á samstarfið. Mér líst bara mjög vel á þetta. Þetta flott svæði og flugvöllurinn flottur og bara gott að komast aðeins út í land. Verkleg kennsla í Keflavík og Reykjavík en hluti námsins fer nú fram á Sauðárkróki. Markastjóri Keili segir ekki útilokað að fleiri flugvellir á landsbyggðinni verði nýttir til kennslu ef vel gengur. Það aðstaða hérna í Skagafirði og til flugnáms til verklega kennslu alveg gríðarlega góð. Við höfum verið á Selfossi undanfarin ár með starfsemi og síðan eru sko aðra flugvelli eins og á Norðfirði. Það maður náttúrulega mjög góðar aðstæða þar. Annars eru svona flugvellir út um allt og kannski illa og vannýttir. Fyrir okkur þetta fyrst og fremst bara aukið námsframboð á Norðurlandi vestra sem bara hér besta mál. Þá séu nemendur og kennarar Keilis kærkomin viðbót við lífið og starfið á heimavistinni. Yfirleitt um 70 manns á vistinni og þeim fjölgar því 30%. Við erum að bæta við þarna cirka 24 í búmavistina hjá okkur og það munar minna. Þorkell segir að bæjarbúar séu ánægðir með að heyra og sjá umferð aftur á Alexanders flugvelli. Við Skagafirðingar höfum löngum talið að hér ætti að vera varaflugvellur fyrir millilandaflugið og það að sjá líf hér á flugvellinum bara hið besta mál. Og að allt öðru, lítill gíraffi fættist á dögunum í dýragarðinum í Chester á Englandi. Lítill kannski ekki rétt á orðið því sástutti var 2 metrar á hæð en meðgöngutími gíraffa um 15 mánuðir. Móðirinn Dagmar sýndi afkvæmi sínu móðurlega umhyggju frá fyrstu stund og það gera starfsmenn dýragarðsins líka. Því þessi tegund gíraffa, svo kallaðir Rothschild gíraffar, eru í bráðri útrýmingarhættu. En talið að rétt 2650 gíraffar á þessari tegund séu nú á lífi. Lítill og sætur. En að veðri, skil liggja sunnan við landið og þeim fylgir ákveðin austanátt og þau mjakast inn á suðvesturlandi í nótt með snjókomu og slyttu. Á norður og austurlandi verður mun hægari vindur bjart og talsvert frost. Það lægir á morgun víða él og dregur úr frosti en það Hrafn Guðmunds og veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurspána hér rétt á eftir. En það hins vegar Edda Sif Pálsdóttir sem segir okkur hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Það mikil spenna í Laugardalshöll þar sem bikarhelgin í handbolta í fullum gangi. Undanúrslit í karlaflokki eru spiluð í kvöld. Valdís Þóra Jónsdóttir áfram í forystu á opna NSVAF mótinu á Evrópumótaröðinni í golfi. Tveimur hringjum lokið af 4. Og langri sögu Kolben Sigþórssonar og franska knattspyrnuliðsins Nant virðist nú loksins lokið. Þá það helstu fréttir kvöldsins. Hótelstarfsmenn sem lögðu niður störf í morgun segjast bjartsýnir á að verkfallsaðgerðir skili árangri. Hótelstjórnendur segja að hugsanlegar frekari aðgerðir muni reyna á og hafa áhyggjur af orðspori Íslands. 5. mislingatilfelli var staðfest í dag þegar starfsmaður á leikskóla á Austurlandi greindist. Sóttvarnalæknir boða til bólusetning á Austurland og höfuðborgarsvæðinum helgina. 15 kvenna glímir við áfallastreituröskun samkvæmt niðurstöðum nýrra rannsóknar á áfallasögu kvenna. Kona með röskunina segist ekki lengur geta treyst huga sínum. Ný rannsókn sýnir að atvinnuþátttaka kvenna hefur aukist sáralítið á síðustu 30 árum. Íslenska búsáhaldabyltingin virðist hafa veitt spænskum konum innblástur en alþjóðlegur baráttudagur kvenna í dag. Flugvöllurinn á Sauðárkróki hefur öðlast nýtt líf eftir að þar hófst verkleg kennsla í flugnámi. 8 kennsluvélum var flogið norður í Skagafjörð í blíðskapar veðri. Þessum fréttatími lokið það komið að íþróttum og veðri og svo við minnum við ykkur að sjálfsögðu og beina útsendingu frá undan úrslitum Gettu betur klukkan 19:45 þar sem mætast FSU og Kvennó. Það eru næst réttir hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 og alltaf á rúf.is. En við kveðjum á sinni og vonum að hafa það sem allra best helgina. Verið sæl.